Hey guys, welcome back to my new video. Tini video haino hai lamsogo norokno title tei thumbnail nugwino sai mankhana. Tini video tamo hwnkhe vlogno paiya sak nai tongdi, entertainment wngnai. So guys, tabuk hwnkhe chwng phol bagano phaijak chini parani no. Tabuk season choli tongo bole lichu, thaipung tei kachu badam rok, hwnkhe chwng phol bagano kisa phaimani da chanai hwnwi. Hwnkhe tabuk ang lichu manwi nai chawi tongo. Thupsa rohorkha ano sakani. Yang teibo borok tongo tabuk naidi lichu hi. Lichu kotor kotor. Tabuk hwnkhe lichu khagwi nai twi phaikha borok. Yang buthuk khlaijak. Hwnkhe ang abono norokno phunuknai video samani. So guys, tabuk hwnkhe okhor paikha buphango kajak rok. Naidi yang ukulok borok kwbangma. Hwnkhe norok vlogno paiya sak nai tongdi. So guys, tabuk hwnkhe bagan mwrwknai phainai kutukjak laikha. Tabuk nogo ma thang sinai. Tabuk hwnkhe finally sokphaikha nogo. Lichu simi no kisa ma chasio, thaipung rok ma chaliya hinjakmani jate. So guys, tabuk hwnkhe next day o lamsogo vlog o. Tini chini para o musuk rokno vaccine rwnani phaijak doctor. Yang naidi injection dai tongo. Tabuk chini musuk rokno twi nai saklom achuk drop. Thanda khlai drop tabuk rokno. Satung manjak mani jate. Tabuk rwna nai tongo naidi, ibo khe buini musuk. Rwmani sirwi khe naidi, bo buphuru bo rikri. Hwnkhe imo hwnkhe chini musuk, tabuk chini musuk rw paikha. 1-2 second se nango. Iro naidi, ama hwnkhe kirijakmani mwkhang khoporjak. Ayang rwi se khirika naidi. 2 second ba 1 second rok se nango rwmani. Hwnkhe guys, tini vlog no isugo no mwthak sinai. Tabuk hwnkhe ang next morning o vlog khlai tongo. Hambai.